Цӕгат Ирыстоны, Дыгур ӕмӕ Кировы районты ацы аз сараздзысты фӕллойимӕ хъахъхъӕнынмӕ цӕттӕдзинад сбӕрӕг кӕныны центртӕ. Уый къухы бафтыд программӕ «Спорт. Норма жизни» стӕй национ проект «Демография»-йы фӕлгӕты. Уый тыххӕй фехъусын кодтой нӕ республикӕйы спорты министрадӕй. Центры сараздзысты футболон фӕзтӕ, дугъ кӕнынӕн фӕндӕгтӕ, сӕвӕрдзысты дзы ӕппӕт хъӕугӕ спортивон кусӕнгӕрзтӕ дӕр. Национ проектмӕ гӕсгӕ ма ацы аз фӕнд кӕнынц саразын сывӕллӕттӕн 14 спортивон дзӕбӕхгӕнӕн фӕзы. Сӕ фӕзуат уыдзӕн 800 квадратон метры. Ног фӕзтӕ фӕзындзысты Хуымӕллӕджы, Веселойы ӕмӕ Предгорнӕйы хъӕуты, Камбилеевкӕ, Мичурин, Хъахъхъӕдур ӕмӕ Црауы, стӕй Мазмейкӕ, Алагир ӕмӕ Ӕрыдоны.